Hujan woi. Pusing aruk lamun teu di. Jangan hujan-hujanan, nanti sakit. Sini aja sini. Nanti mama marah. Bapak jangan hujan-hujan toh. Masuk toh. Hah? Ya usah hujan-hujanan, nanti mama marah. Kata mama nggak boleh hujan-hujanan. Nanti sakit. Nanti nggak besok nggak bisa sekolah lagi. Aduh, bandel nih hujan-hujanan juga nih.